ṣèbà lọ́wọ́ olóde tòní kí n tó máa mórin kan. Àgàn mo ṣèbà lọ́wọ́ Olódùmarè ọba dáníwáyé kí n tó máa mórin kan. Àkànwó dídé tí mo dé lónìí orí mi àfiré. Dídé tí mo dé lónìí torí àmì dá òyìn dámọ̀lá tí sọjọ́ bí lónìí mo ṣe wá. Happy birthday to you, òyìn dámọ̀lá. Happy birthday to you. O ti ṣọdún èyí náà kórí jẹ́ òpẹ́ láyé, ó mọ̀ sí apá rẹ̀ ó sì mọ̀ ga. Olódùmarè oníjórí rẹ̀ ó burú. Naim Ọlásùnkànmí ló rán mi sí ọ pé kí n mọ̀ kí ọ pójú àmọ́ rọ́dún. O ti ṣọdún èyí náà kórí jẹ́ òpẹ́ láyé. Àríkẹ́ Oyin Dàmọ́lá ojúre pépé eyín mẹ́nigún ajífojoojúmọ́ dára bí egbin. Abẹ́yín funfun bí ike abohùn dúdú bílẹ̀nu bí tẹyẹ abẹ̀rẹ̀ ẹ̀yìn ẹlẹ́nu ẹnu kékeré ẹnu oge. Mo ti ń rárẹ̀ wá mi ò rírú èyí rí, ó dá mi lójú pọ̀ bá mi òkè ṣòfà táìm níbi tó gbé tí ń ṣẹ̀dá ẹ̀. Oyin Dàmọ́lá ayé rẹ̀ ó tòrò bí omi àfòrọ̀ pọ̀n, ayé rẹ̀ ó dùn bí oyin. O ti ṣọdún èyí náà kórí jẹ́ òpẹ́ láyé. Yíyẹ ní yẹyẹlé ayọ̀kalẹ̀ rírọ̀ nírọ̀ àdàbà lọ́rùn àárọ̀ lọ́rùn aṣọ lékèlékè kì í dọ̀tí títí ayérayé àṣírí rẹ̀ ò ní tú. O ti ṣọdún yìí náà kórí jẹ́ òpẹ́ láyé, ó mọ̀ ṣe apá rẹ̀ ó sì mọ̀ ká. Olódùmarè oníjórí rẹ̀ ó burú. Ìran bẹ ní bẹ́ṣú ìran àtẹ́lẹsẹ̀ wọn á sì máa bẹ̀ náà ọdọọdún ló máa bẹ̀. O ti ṣọdún yìí náà kórí jẹ́ òpẹ́ láyé. Orí rẹ̀ ò ní burú, orí rẹ̀ ò ní gbàbọ̀dé, ò ní sọ́kún kékeré. O ti ṣọdún èyí náà kórí jẹ́ òpẹ́ láyé. Ìgbà ọdún kan ni. Ìgbà ọdún kan ni òjòjò kì í ṣe owó kó mọ́ lè nájà kòkòkò làárọ̀ tá ń lè. O ti ṣọdún èyí náà kórí jẹ́ òpẹ́ láyé. O ti ṣọdún èyí náà kórí jẹ́ òpẹ́ láyé. Naim Ọlásùnkànmí lónìí mọ̀ kí ọ pójú àmọ́ rọ́dún ọdọọdún làárọ̀ rógbó. Ọdọọdún lára Hausa ọdọọdún lárọ̀ mùbí lórí àtẹ ọdọọdún ní kájọ máa ríra wa. Walal akhiratu khairun laka minal ula.